kicweka eki ayoreka okushemererwa kw'amaani munonga ahabwa turakita eyabaheerezibwa kurabira omuri minisita wa Luweero Triangle, Honarebo Alice Kaboyo. Nitusiima Purezidenti Museveni okuguma aha bantu be obutabeebwa obumwe na ba members ba paramenti ninga ba councillors ninga ba chairpersons ba LC1 nitubata omu ntebe batwebwa kwonka kureeba ngu Purezidenti we emyaka makumyangahi yoona tarikwebwa bantu be. So nitwenda kumusiima ahabwa minisitule egi eya Luweero Triangle ei yaataireho, Luweero Rwenzori Region. Nitwenda kumusiima ahabwa minisita ou yaatuheereize. Twashemererwa munonga okureeba ngu twatunga turakita egi Honourable Minister Alice Kaboyo ei yaatukwatsa. Nituza kugikozesa, neeza kutuyamba ahabw'okuba n'omuhanda gumwe ogu turikubaasa kurabiramu kurwanisa obworo. Omu muringo nigwo gumwe, abaturagye boorekire ebizibu ebi batwire nibarabamu Nk'okugira amataka gataine byapa, otaireho n'okugira ngu amarwariro gaabo ni mabi kandi nangwa n'eibura ry'amaizi. Abaana aba ku bakuzire, ku bakubagana otutaka, babura oku baariisa, babura oku baabaho, batuguza. Hati omwe aguzaho, hariho abaatsigaize hiika ibiri, hariho abaatsigaize ishatu, kandi nabwo hoona otutaka tukaba turi tukye. Mbwenu nk'abaana nkabaha mushanju mushanju. Kandi bo nibenda ngu nabo abe nka nanka, nainga abe nk'oshomire, nainga abe nk'omwana w'omutungi ahakuba akureeba omu nyabushozi. Aba bashabire mukuru w'eihanga Yoweri Why Kaguta aren't you Museveni changing the lower third? kubahwera akabaheereza obuyambi obundi nabo bakaagira oku baaraara gye omu maka Wangi? gaabo kandi otaireho n'okushomesa abaana baabo. Akatupromisingira Ngate kutuheereza mukyusa lower ambulance third. actually n'okutuhwera ngu ba upgradinge egi health center to health center 4 for the purposes of the catchment area erikukunukira na Buharwa waba ohuriire ngu n'aba Buharwa nibaija, aba Kashenshuro nibaija, aba Sanga abamwe nibaija n'ab'okwenyima so kwonka somehow baija bagira ngu technically twakarugiire aha program y'oku raisinga such health centers per sub county kwonka bakireebire sub county mbwenu bagiheereza. Kwonka nyowe nyowe ngu a promise is a debt kiryahikiirira omu bunaku bw'ekirwa kisiimire. Eirwariro eryo nk'oku waarireeba nituhurira twine ekiteekateeko ky'okuhwerwa rikaba renovated nainga rikahunduuzibwa. Ekyakabiri omuri ekyo, eibanja ry'amashanyarazi eryo ahabw'etu eritakwebaasiza ku ryakubaasa kuteebwa ahu rishemereire kuteebwa kurabira omuri iwe rikashashurwa nakyo nikiba kyayambaho abantu ba Kanyaryeru. Ekyakashatu omuri ekyo, nk'oku waarambura mateneti, water system erimu, system y'amaizi nayo amaizi titugaine haza obu tutagaine Aunt Alice amaizi tigari hare gari aho haihi kwonka esente z'okugakonekitinga omu irwariro nizo zikibuzire. We Jovanis Rwenduru ori omukazi omuny'eishengyero ahabwa disiturikiti eya Kiruhura Yaagira ngu omu gomborora eya Kanyaryeru abantu ni baingi abatwire nibarwana ahabw'okushanga ngu baingi nibatuura omu myanya etaine byapa kandi yaashaba gavumenti kugyezaho ekabateeraho oburyo. Nooshanga omuntu aine ekyapa kitakwingana n'eitaka rye, nari obundi oshanga ekyapa nikikira eitaka. Hati nooreeba ebya siraaka, tukatwikirizaine ngu oku omuntu akomire babe nikwo baamupimira. Mbwenu hati kikahindika kyareetamu obuzibu, baareeta ekyapa kitakushushana n'oku tukomire. Hati abantu baagira omuhondano baarwana. Alice Kaboyo ori minisita owa Luweero Triangle yaashaba abazaire okugyezaho bakashomesa abaana baabo. Tungire abaana baanyu emirimo omu mwanya gw'okuza kuguma nimugatunda nimubatweka okwo ei mutakumanya ei bakuza bakaza kubonabonerayo. Naabeshengyereza abaana baanyu murekye kuguma nimubatweka ngu nibaza aheeru kushaka manya kukorayo ki. Kandi obwo oine eitaka eri eri omwana ogwo arikubaasa kukozesa. Ka mwagizire abakugu omu kyanga, ka mwagizire abeebembezi barungi nk'aba, tuteho emishomo y'abaana kureeba ngu nibabaasa kuguma omu maka bakoreremu bizinesi, beetunguure, aba Kampala babure kugira eki baabakiza. Ahabw'okuba omu agriculture nimwo nimwo emirimo etsigaire kandi nimwo esente ziri. Gashakwa Job Kato ahabwa Sky TV, Ag'enshonga. Webare munonga Job Kato ahabw'amakuru ago. Omu makuru agandi agu tukwiniire kuruga omu disiturikiti ya Rukungiri, eishomero rya Kajunju Primary School erikushangwa omu seeri ya Kajunju omuri Kagwandere omu gomborora ya Ruhindo omu disiturikiti ya Rukungiri ryerarikiriize abazaire bwanyima y'okwenda kugwera abaana. Eishomero eri nirigambwa kuba ryayombekirwe abazaire bakwataniise n'ekanisa. omu mwaka gwa 1949 ngu kwonka ebizimbe ebi baayombekire obwo n'okuhitsya obwahati abaana nibyo barikushomeramu, enjura ku erikugwa eyenda kuteera abaana beitu otaireho n'ebisiika kuba birariire kuragara. Eishomero eri obwahati riine abaana 67 abarikushomera omu bibiina mushanju ebiri omu mbeera mbi munonga ebyayombekirwe abazaire bakwataniise n'ekanisa. Ebibiina ebiriho obwahati birariire kugwera abaana kandi enjura ku erikugwa amaizi garabamu. Abazaire nibagira ngu oihireho okushashura abashomesa, gavumenti teine kandi kasente aku erataire omu ishomero eri kwiha ryetwa erya gavumenti. Ebibiina ebi abaana barikushomeramu tibiine madirisa, tibikugirira nyigi, bisiika n'eby'okugwera abaana otaireho n'okugira ngu omucuucu n'ogw'amaani munonga, omwana yaazamu atajwaire nkaito naateekwa kwihamu omura beitu obwo otaireho n'okugira.